nigo MCA o Ichuni oyore omuske Wyclliff Siocha aberega kubwatukoroboti bene aso gusaba abanyari bali okwabera ase okoba omustali obosyo aso kumwaka siko iyo kabeire omukonyi bw'omugavana we county ya Kisii Daktari Onsare Munda ase nkwana ya yelitkulya lero nigaberega kubuli omugusi anyareko bakago chamo na kumusira Daktari Fred Matiang'i ase ganga yaye yokoligia ekergo kyoburayi bwense nabo igokobolia omugavana we county ya Kisii omuske Paul Simbarati anyareko bakago kole mirimo amana ba MCA bonsi nonye mbali bonsi batari kubwatesia serikali umurikito Dipon Asanya nigago tuchakirie kionga chinsa ibere asenchira ere yobwekirano Nenkwana yomwe misibe wodi ya Ichuni omuske Wyclliff Siocha oywe omugasolero buyatana na bene kurwa ase serikali gose blood based na gosoha ensemiri kwa merelia serikali anene aseganga yokumusira Dr. Fred Matiang'i asokuligekergo kyoburayi bwense abo mugusiyo ite twensi piese twabetanga bono tigato sibere bodere na ande to soke nduri kokos because twensi no to ibere gusiga iga no to kinete gusiga iga tigato twensi bono tobera maga ya omuhango kurungana Fred Matiang'i na hando wikatumurwana sese yergo chimutuga iga yokorigia ekirgo kya kyo president inje na atabatinde gutumeka mono gwetani iga because Matiang'i argocha intwara tanga ene Matiang'i tai kabosongo inje na atebere tinta ke tukutumeka enmo anengo te mwaka Matiang'i ngambi ya mono esengencho ekere na motenga na tumekire bobena je ninte te nanga mwaka Matiang'i ya ndete ngomwana one inchu ande tukaikaransa nera tukagamba kambe gereko bya murochere mutuga gukona nabarikia amangana nigo akwanera obotoba otibwaye n'umugabana we county ya Kisii omuske Simba Arati aswego arolekana gwitia asokumurusia bisi omokonyi bo mugabana mukuru Dr. Munda just committed one sin and you know because I know all of you followed the proceedings of his impeachment right from the Kisii County Assembly all the way to the Senate. The reason as to why I regret this is, why could we send Monda home by just committing one sin, and yet we have someone in office who has committed multiple sins? It seemingly looks like we were being used. Chingakie chicho nigo arolekana koba na mayenda manene asasaba mabera na uche sabanyali bali naone bukunga tebere nga aseketabu gisa nga inchu tukwane ose come reason together ngebe biyagona bibalira bibe kuna manyinga awo bikwabe na ndebisibu bibe unamaganaria yembura na tabanganye donkaro kende yons pingo sereto mugusi injerende yani mugusi gosenko sereto munyari bali injerende yons ninde tayare kotebanga ngabere aninde tayare nenje gusaba kwa burukuru sabantu baitu inche na retere tu busaiti aninde dekaro montande no mugusi andonsi asara ategerera manganaye inche na retere tu busaiti nga amakoso nakatendo kiek nare iga akorekanete inche ngatume ko busaiti buri na retere tu nga program yani nga kore impeachment na korete ase county yetu ya gusiga iga omwana ori orueto busaiti bono ahano ekisungu mukutikire omwana oyo ni gora nyore arangere tu akangainwa nsema jene niga buli mugabana Paul Simbarati kokoli mirimo n'aba MCA bonsi nonya balia batarine ya serikali naboigo komubolia buno mugusigo chamo aso kumusira Dr. Matiang'i. Anybody who does not agree, they must look, even if it's either to set you on a trap or not, they must look a mistake for you so that they can be able to send you home. How can we watch as the governor goes around the country spewing foul insults to Matiang'i? He even organized goons to fight Matiang'i during his recent political rally in the region, and then goes on to say he will support him once he has been given the ticket. Why not help him clinch the ticket now? Bega se county ya Kisii ile ni gongoro kwa Dipon Asanya.